Zumnak tel loin van kai a theih ti bang sehla ziangtin na ruat? Rundamnak kan comi hi co sal loin um a theih ti bang sehla teh? Pathumnak ahcun nauhak tipil pek hi ziangtin na ruat? Hi thusutnak pawl hi na muh dan le na ruah dan thei ka duh ve. Pakhatnak ah zumnak tel loin van kai a theih timi hi zumtu tampi le Pathian hnaṭuantu tampi an zummi hi a si. Cucu ziangtin kan ti thei ti si le, nauhak hi an thi a si le van an kai ding maw ti sut awk tikah minung tam sawn ih relmi cu annih cu van ah an kai ding ti hi kan rel. Ziangtin kan tahthim ti si le, thukam hlun sungah David nih a fapa a thi tikih a ṭah tikah khan kan hmu thei. Thukam thar sung khalah Jesuh nih nauhakte pawl cu a duhdawt si kan ti. Curuangah annih cu an thi a si le van ah an kai ding ti hi Pathian hnaṭuantu, Baibal a zirtu siseh, a zir lo ih Khristian pawl khal in seh tam sawn ih zummi a si. A si le Baibal sungah Efesa a tumpi 2 a fate 8nak sungah Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si a ti. A si le tui kan relmi thawn pehpar aw in rundamnak hi a hlo thei maw ti sehla, a hlo thei titu hi tampi um ih hlo thei lo titu khal a um. Ok, a si le hitawkah a hlo theinak thu malte hitin a si pei maw ti ruah dan. Nauhak an thi a si le van ah an kai ding ti kan zum a si le annih cu zumnak tel lo ih Pathian zaangfahnak liauliau ih van kai ding a si. Kan ti sinmi tu Efesa sungah Pathian zaangfahnak zarah zumnak, annih cu zumnak mang ṭul lo zaangfahnak nauhak an si sung muah cu. Asinain an pitling tikah cun cuih zaangfahnak ruangih rundam an sinak kha a hlo ih an rundam an sinak ahcun dingah cun rundam an cosalnak dingah cun zumsal a ṭul. Nauhak an si lai ih zaangfahnak lawngte ih rundamnak a hlo. Cutin a si le rundamnak hi a hlo thei khami ruangah kan ti sehla a sualnak a um maw? Thu harsa te a si pang maw? Nang in teh ziangtin na ruat? Ok, an pitling zo ruangah annih van an kaisalnak dingah cun zum tengteng a ṭul. Jesuh Khrih hi keimah rundamtu ka Pathian a si ti a zum lo ahcun van a kai lo ding ti hi kan pommi a si. Ok, cucu pakhatnak le pahnihnak kha khatnak a tel. Pathumnak ah nauhak tipil pek hi teh ziangtin na ruat? Kannih Baptist pawl cun tipilnak hi mi piangthar pawl lawng ih tuah ding hi a si ti hi kan zummi a si. Protestant hrekkhat pawl cun, a Protestant cungah denomination hrekkhat pawl cun nauhak notet lai ah tipilnak an pek. Sile hi a sual na ti maw? Sile a poi tluk lo, a ṭha ko na ti maw? Kan zoh ding ih kannih Baptist pawl kan zum dan khalah Jesuh Khrih rundamnak, van nunnak, vanram a kai dingmi pawl muah cu tipilnak pek a si tiah zumnak ruangah. Cutin a si le nauhak pawl khal cu annih cu zumnak cu an nei lo nain zaangfahnak ruangah kan ti kei cu van kai ding an si ve ruangah, cuih van kai ding an si ve ruangah cun nauhak tipil pek hi teh a poinak a tam tuk maw? Pek ding a si ve ko lo maw ti lam in ret sehla ziangtin na ruat ve? Ok, hi thusutnak tete hi a ho em ai na ti khal a si men pang thei. Asinain hi thusutnak cu phi ding a tlak lo, ziangman a si lo, thunai nok men, thubuai men tiah na ruat pang maw? Asinain kei lamah cun hi thusutnak, hi thu ka relmi hi buai seh, kan zumnak buai seh tinak lam sawn si loin Pathian thu Baibal hi ruat ding, theih ding thu tampi a um ih zumtu pawl nih kan ruat lo, kan thei lo ruangah kan um menmenmi kha a si. Cabu pakhat ka siarmi ahcun a Baptist thuanthu timi thumai hruai an simmi, an nganmi ti ka duh zetmi cu a olsam zawng in na nung a si le a olsam zawng in na cem ve mai ding a ti. Kannih zumtu tampi a olsam zawng tein Pathian thu khal hi pastor pawl le Pathian thu simtu pawl ih an simmi kha a olsam zawng tein kan ngai, kan ngai ih kan zumnak hi a fek lo.